Biarin. Sudah lama kejadian. Tahun 65 ya, Mbak. Mau apa? Iya. Sekarang mau apa lagi? Sejarah salah dibetulkan malah marah. Mbak. Iya kan? Nah, itu yang nulis di Facebook bukan saya loh. Itu kan ilmu hati. Kayaknya sih ditentang gitu sama orang Punjer. Yang nulis kan organisasi PSHT, bukan Wigno. Ya benar. Ya apa sejarah kok? Sejarah yang sesungguhnya diomong kok. Sejarah harus nurut diri dia gitu loh. Yang menang itu sejarahnya. Kalau yang kalah nggak boleh nulis sejarah. Padahal yang betul itu yang kalah itu. Saya nggak nyelekkan siapa-siapa kok. Sekarang kan yang namanya lambang itu kan diakui yang menciptakan Tarmaji. Padahal sebelum Tarmaji masuk Esatratik sudah dibuat. Gimana? Terus Tarmaji membuat hak paten. Lambang itu dibuat oleh Tarmaji. Kemudian diwariskan ke Bagus. Dari Bagus diwariskan ke Isbiantoro. Itu kan punyanya Teratai, bukan punyanya perorangan gitu loh. Tapi nyatanya sekarang kan perorangan. Dan itu kebetulan Isbiantoro menang. Taufik kalah. Masih banding. Kasasi. Apakah lambang kok yang membuat Tarmaji? Tarmaji belum masuk, Esatratik lambangnya sudah ada. Jadi ibu yang desain, gimana Mbak? Ibu yang desain. Ibu yang desain, yang menyelesaikan semua arah-arahnya, warnanya dan sebagainya itu Pak Bagini sama Mas Susanto. Nah, fotonya Mas Susanto sudah tak kirimi belum kamu? Belum. Oh, lupa aku. Itu tak kirim. Biarin, nggak usah lah. Nanti semua yang sudah mati dielek-elek. Kasihan ya, Mbak. Gitu loh orang yang kalah. Itu nanti kalau Taufik kalah ya demikian nanti. Disangkut pautkan macam-macam. Kalau Taufik kalah. Sampai anak keturunannya nanti ya diginikan semua. Kayak Mbah dulu. Kayak Mbah dulu. Iya, ya sama. Kejamnya orang Esatrate kan gitu. Gak ada masalah apa-apa pengen jadi jadi ketua, semua di PKI kan ada kesempatan. Jebret. Udah ganti. Gitu. Malah Tarmaji aja katanya yang ngesahkan tingkat 1 ini mampu supangat di sejarah itu. Tapi kenyataannya saya kirim. Tarmaji itu disahkan oleh ayah saya, ada tanda tangannya, ada katanya. Ada kan. Gak keluar kan itu. Gak bisa jawab kan mereka. Diam aja, gak bisa jawab. Bahwa yang ngesahkan Tarmaji ternyata bukan Imam Kusupangat. Tapi Pak Santoso. Bukti hitam di atas putihnya ada. Lalu kalau